مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. اور وہ دانۂ سبل ختم الرسل، مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فرود وادیِ سینا۔ نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala par sadqa so piare mehboub, Janab Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah Ilahi. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou bann ibadat dan so bargah. Amin. Kouma nou ti pe explike apropo namaz, apropo salat, set faraz avan salat, set faraz dan salat, bann sunnat, bann wajib. E inshallah, azordi, nou pou explik enn tipe apropo bann kiksoz ki ou namaz li anile, ou namaz li kase. Par exanp, si enn personn pe fer namaz, e o moman ki li pe fer namaz, enn personn finn fer salam, li finn reponn, sa personn la, so namaz finn anile. So namaz finn kase. Par exanp, si enn personn pe akonplir salat, li finn gagn terne, e letan li finn terne, li dir alhamdulillah, so salat li anile, so namaz li kase, li bizin re-repet so bann namaz. Par exanp, si sa personn la finn gagn enn move nouvel, li dir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, vedir ki sa personn la, so namaz finn anile, li bizin re-repet so namaz. Vedir dan namaz, nou pa gagn drwa dir okenn dwa exsepsionel, vedir, par exanp, kouma nou terne enn dwa, oubien kouma nou tann enn nouvel mayet, nou lir enn dwa, oubien kouma enn salam, enn personn pe anvway lape lor ou, e kouma li pe fer salam, se enn sunnat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e reponn salam, li wajib lor ou, li pre-obligatwar lor ou. Vedir, enn personn, letan li pe akonplir salat, si enn personn finn fer li salam, li reponn, so namaz li anile, li bizin re-repet so namaz. Deziem, enn personn pe riye dan namaz, enn personn pe riye dan namaz, so namaz li kase. Trwaziem, si enn personn ena douler dan li, li ena douler ledo, li ena douler lipie, li ena douler lame, ninport ki douler li ena lor li, kan li pe fer salat, li pe plengne akoz so bann douler, li pe fer, ah, pe gagn douler, vedir letan li fer sa bann aksion la, vedir so namaz li anile. E ki bann kiksoz ki anil namaz ankor? Par exanp, ou pe lir enn soura, e letan ou finn lir soura la, linn sanz signifikasion, tradiksion sa Quran al-Majid wal Furqan al-Hamid, linn sanz sa tradiksion la, linn sanz sa mana la, linn sanz sa mana la, vedir so salat li anile. Ou manze, ou bwar dan namaz, namaz li anile, e manze ki groser, si li pli gro ki enn lagrin diri, si li pli gro ki enn lagrin diri, ou anval li, ou namaz kase, e si li pli gro, e si li pli tipti, si ou manz li, li makruh tahrimi, li pas pre ar haram. Vedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, linn finn montre mousalman, linn finn montre ahle iman, linn finn montre bann sahabi Rasoul, tou bann metod kouma pou akonplir salat bien, tou bann metod kouma pou fer sa salat la devan Rabbe Kainat, devan Allah subhanahu wa ta'ala. Sa montre nou, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe explik bann sahaba kiram sa bann masla la, vedir ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, an dot mo, pe rod dir, o bann mousalman, letan zot pe akonplir salat, pran full zot konsians, zot akonplir sa salat la, fer sa salat la bien, parski ou pa devan ninport kisannla, ou devan Rabbe Kainat, Allah subhanahu wa ta'ala. Dan lepok bann Bani Israil, dan lepok bann Bani Israil, Sayyidina Mousa alayhi salam, li pe fer kalam avek Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be zour de Yawmul Qiyama, kisannla pou pre avek mwa? Kisannla pou pre avek mwa?" Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Mousa alayhi salam, pou ena enn bouse ki pou pre avek twa." Enn bouse vedir ki enn personn seki koup laviann, enn bouse, li pou pre avek Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, be mo anvi zwenn sa personn la, mo anvi fer moulakat avek sa personn la." Letan Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li, to al tel plas, to pou zwenn sa personn la, li pe koup laviann. Letan Mousa alayhi salam finn al kot sa personn la, li trouv sa personn la pe koup laviann dan so labousri, e apre ki li fini koup so laviann, li pran enn laviann dan enn bout latwal, e li sorti, li finn al so lakaz. Letan Mousa alayhi salam finn trouv sa, finn swiv sa personn la, li finn demann sa bouse la, "O bouse, eski mo kapav vinn kot twa?" Be sa bouse la, li ti enn personn, li ti enn kalite dimoun ki ti kontan fer sakhawat dan fi sabilillah, li ti enn personn ki farmabardar pou Allah subhanahu wa ta'ala, li ti enn personn ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala, obeir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti enn personn ki obeir so mama e so papa. Letan linn invit Mousa alayhi salam dan so lakaz, linn finn trouve ki sa personn la, linn finn pran laviann, linn finn koup laviann, linn finn lav laviann, linn finn kwi laviann, e dan enn lot kwin, ena enn, kouma enn lili, linn finn trouv enn madam. Mousa alayhi salam rakonte, li dir, letan linn finn trouv sa madam la, sa personn ki koup laviann la, sa bouse la, linn finn lev li, linn finn netway li, linn finn donn li manze, linn finn kwi, linn finn donn li manze, e apre ki linn fini manze, linn repoz sa madam la, vedir so mama sa, bouse la so mama sa, li pe okip li e li donn li manze. Aster sa mama la, apre ki kouma li fini donn li so manze, letan sa personn ki koup laviann la met sa mama la dan so plas, aster sa mama la demann enn dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. E li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo'nn vinn vie, dan mo bann lezo pena otan lafors, dan mo lekor pena otan lafors. O Allah subhanahu wa ta'ala, fer mo garson fer didar Mousa alayhi salam, nabi pou Bani Israil, nabi pou sa lepok la." Aster kan Allah subhanahu wa ta'ala, so nabi Mousa alayhi salam dir, "O bouse, be ki dwa ki to mama demann twa?" Sa bouse la, li pa kone ki Mousa alayhi salam finn vinn dan so lakaz la. Aster sa personn la, li dir, li pe reponn Mousa alayhi salam, li dir, "O Mousa alayhi salam, be mo mama, letan apre ki mo'nn fini okip li, apre ki mo'nn fini okip li, mo'nn finn fer li manze, mo'nn finn donn li manze, apre sa, mo mama avek so leker, li demann enn dwa pou mwa." Kifer li demann enn dwa? Parski letan mwa mo ti tipti, mo mama ti ena kouraz dan so lezo, li ti ena kouraz dan so lekor, li ti pe ed mwa. Kantmem kouma, kantmem mo ti pe plore, mo mama ti fini kone ki mo bizin, swa mo bizin dile, oubien ou'nn finn irine dan ou drapo, ou mama inn fini kone ki li bizin vinn sanz ou, oubien kantmem sa mama la, sa papa la, li'nn finn pran ou, kantmem li'nn sakrifie so somey, li'nn finn sakrifie tou bann kiksoz, li'nn fer ou grandi, e dir parey koumsa mem mo mama, letan li ti ena kouraz dan so lekor, li ti pe fer sa pou mwa, be aster kan li perdi kouraz, mwa mo'nn finn gagn kouraz, kouma mo pa pou kapav fer sa pou li? Vedir, sa personn la, sa bouse la, li'nn dir, o personn, li pa pe kone Mousa alayhi salam kot li, li dir, o Mousa alayhi salam, be mo mama demann sa dwa la pou mwa, ki nabi pou sa lepok la, fer mwa fer so didar. Toutswit, Mousa alayhi salam dir, o banda, o bouse, be Mousa alayhi salam devan twa. Mousa alayhi salam, li devan twa, to mama so dwa finn kouboul. Be ki nou konpran apropo sa, ki leson nou gagne atraver sa wakia la, ki nou gagn enn leson, letan nou fer khidmat nou mama, nou papa, letan nou okip nou mama, nou papa, Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou dwa. E ki kalite awlad, ki kalite zanfan nou bizin ete, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena enn sahabi Rasoul. Sa sahabi Rasoul la, li'nn fer nika avek enn madam. Sa sahabi Rasoul la, so biznes ti plant tam, e li pran tam, li export sa dan enn lezot landrwa. Finn ariv enn moman kot li finn gagn tam, li bizin sorti depi dan so landrwa, e li pou al dan enn lot landrwa, li pou al vann sa bann tam la. Me selman li finn dir so madam ki, "O mo madam, get ki kalite zanfan nou bizin vini, get ki kalite awlad nou bizin vini." Li'nn dir avek sa tifi seki li finn marye la, li dir, "O mo madam, mo'nn finn marye avek twa, mo'nn finn fer nika avek twa, mo'nn finn donn twa tou bann kitsoz seki to bizin, me dan mo labsans, mo pa kontan to sorti to al deor. Vedir to bizin kitsoz, ena bann servant, to dir zot ki to bizin, bann la pou amenn li pou twa, me selman mwa, mo pa donn twa sa permision la pou sorti pou ale." Sa madam la finn aksepte. Sa sahabi Rasoulillah finn pran so bann tam, finn al dan lezot landrwa, li finn al vann so bann tam. Apre de trwa zour, sa madam la finn gagn nouvel, so frer finn vini, finn donn li nouvel, li dir, "O mo ser, ki mo papa bien malad. Mo papa, li bien malad. Dan sa fason, dan sa sitiasion la, ki bizin fer?" Sa madam la finn apel so servant, li dir, "O servant, al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, al dir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki mo misie pa'nn finn donn mwa permision pou sorti dan so labsans, be mo'nn finn gagn nouvel mo papa li bien malad, ki mo bizin fer?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa servant la ki al dir sa madam la, ki, "O madam, res dan to lakaz, lev to lame, demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, e dir, 'O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mo papa shifa.'" Sa madam, letan sa servant la, li finn pran sa mesaz la, li vinn kot sa madam la, sa madam la finn fer amal ladan. Li finn adopte sa dan li, li res dan so lakaz, li lev so lame, li demann dwa. Apre de trwa zour ankor, so frer finn revini, finn dir li ki, "O mo ser, aster to papa finn intiqal, finn kit dounia. To papa finn kit dounia, letan li ti malad, to pa'nn resi vinn get li parski to misie pa ti la, pa'nn finn donn twa permision, aster to papa finn intiqal. Ki bizin fer?" Li finn reavoy servant kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, letan mo papa ti malad, ou'nn finn dir mwa ki res dan mo lakaz, lev mo lame, demann dwa ki mo papa gagn shifa, me aster finn gagn nouvel ki mo papa finn intiqal. Dan sa sitiasion la, ki mo bizin fer?" Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, li dir sa servant la, al dir sa madam la, res dan so lakaz, lev so lame, demann dwa e magfirat pou so papa, ki Allah subhanahu wa ta'ala eskiz so bann gouna e akord li enn gran makam dan Jannatul Firdaus. Letan sa servant la finn pran sa mesaz la, finn vini, li vinn kot sa madam la, li dir, "O madam, be Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir twa res dan to lakaz, lev to lame, demann dwa e magfirat pou to papa, ki Allah subhanahu wa ta'ala eskiz to papa so bann gouna e akord li enn gran makam dan Jannatul Firdaus." Sa tifi la, sa madam la, li finn adopte sa prinsip la dan li. Li finn swiv sa prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan bann sahabi Rasoul finn pran sa papa la so janaza, finn poz sa devan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou fer namaz janaza, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe fer enn sourir. Letan li pe fer enn sourir, bann sahaba dir, "Ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be ki majra, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ki raz, ki sekre ena ladan, ki mayet li enn kiksoz tris, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, be kifer ou pe fer enn sourir?" E dir, "O mo bann sahabi Rasoul, ki avan ki fer sa personn la so namaz janaza, avan ki sa personn la dafna li dan so kabar, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini akord li par Jannatul Firdaus atraver so zanfan." Vedir ki sa zanfan, nou enn mousalman, nou ahle iman, letan enn mama, enn papa, so responsabilite pou gid so zanfan dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Nou rapel enn ayat karima ki kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Ya ayyuhallazina amanu, o bann selwi ki ena iman, qu anfusakum wa ahlikum nara, sap zotmem e sap zot lafami kont dife Jahannam. Vedir nou mousalman, nou ahle iman, nou bizin asir nou responsabilite anver nou zanfan, montre nou zanfan din al-Islam. Vedir sa li ou responsabilite pou ou, ou mama, ou papa, ou bizin montre ou zanfan din al-Islam, pou ki apre ou lamor, li demann dwa e magfirat pou ou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer kouboul. E Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik, e Allah subhanahu wa ta'ala li vers so rahmat pou donn nou sa kalite lokazion la e pou donn nou sa kalite awlad la. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, pran ziska koumansman e pou vinn ziska lafin, li finn montre mousalman, o mousalman, to pou fer sa bann bon kiksoz la, pou ena tel jaza pou twa, pou ena tel rekonpans pou twa. E to pou fer sa bann move kalite amal la, sa bann move kalite aksion la, pou ena tel pinision pou twa. Vedir aster nou mousalman, nou ahle iman, li depann lor nou. Vedir nou, ena kiksoz seki bon e ena kiksoz seki pa bon, aster li depann lor nou, nou pa pou kapav met sa dan ledo Shaitan. Andeor Ramadan, nou dir ki Shaitan finn fer nou fer tel gouna, Shaitan finn fer nou fer lot gouna, me dan sa mwa moubarak la, Shaitan ansene. Aster si ou pe fer gouna, ou prop nafs ki pe fer ou fer gouna. Vedir, nou pa vinn nou nafs so goulam, pa vinn sa kalite personn la, pa vinn sa kalite dimoun la, ki tou seki ou nafs dir ou, samem ou fer. Pa vinn sa kalite insan la, kot seki ou nafs dir ou, samem kiksoz ou pe fer, e kot nafs la pe dir ou sa pa fer, samem ou pe fer, e seki pe dir ou fer, sa ou pa pe fer. Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dir enn personn, li bizin aprann so ledikasion din al-Islam, e premie lekol ki enn zanfan li aprann ledikasion din al-Islam, li trouv dan lebra so mama e lebra so papa. Aster Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa hadis la, me aster si noumem nou pa'nn finn aprann din al-Islam, nou pa'nn finn aprann ledikasion din al-Islam, me ki nou pou montre sa zanfan la? Nou pou fie bann personn. Vedir parey kouma ti ena enn lepok kot ti pe vini, vedir enn personn dan bann lepok avan ti ena enn kalite bann dimoun ki bann la pa bizin fie intel, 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 zot mem zot konn zot Fatiha, zot mem zot konn lir zot tilawatul Quran, zot mem zot kapav fer tou bann ibadat, me apre sa, enn lepok finn vini kot ou bizin pey bann dimoun, e bann dimoun ki pou vinn fer sa pou ou. Oubien ou dir bann dimoun, e bann dimoun ki pou vinn fer sa pou ou. Oubien ou pou al get tel imam, tel imam ki pou vinn fer sa pou ou. Kifer? Parski oumem ou pena sa ledikasion din al-Islam la. Be sa, li pa vinn ninport kisannla so fot, li vinn dan nou responsabilite. Vedir nou ahle iman, nou mousalman, li nou devwar pou aprann nou ledikasion din al-Islam, pou nou kapav fer nou bann ibadat bien. Pa'nn dir vinn aprann din al-Islam pou vinn moufti, ou vinn molvi, ou vinn maulana. Non. Pou aprann ou din al-Islam, pou nou kapav fer nou ibadat bien, se tou. Ni nou fer takabour dan nou ilm, ni nou fer gran nwar dan nou ledikasion, ni nou fer fezer dan nou ledikasion, me okontrer, montre ledikasion din Islam, esey ansegn ou prosin ledikasion din al-Islam, apre ou pou trouv barakat dan ou. Apre, letan ou pou montre bann frer mousalman ledikasion, tan ki zot pou pratik sa, ou pou kontigne gagn sawab dan ou, ou pou kontigne gagn sawab, kantmem apre ou lamor, li enn sawab jaria. Me a kondision ki ou montre bannla bann kiksoz seki vre. Pa kouyonn enn personn pou dir li intel finn dir sa, intel finn dir sa, apre kouma ouver sa liv la, li pa'nn finn ekrir sa. Pa montre bann personn bann move semin. Pa montre bann personn bann semin ki finn fabrike, bann hadis ki finn fabrike. Me montre bann kiksoz, ansegn bann ledikasion din Islam, seki Rasoul finn montre, seki sahaba finn montre, seki tabiin finn montre, seki taba tabiin finn montre, ansegn sa kalite ledikasion la. E dan sa kalite ledikasion la, ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, mo anvway benediksion, mo anvway rehmat, mo anvway bann benediksion lor sa personn la. Me aster si enn personn li ena sa ledikasion la, li gard zis pou li. Enn personn ena enn ledikasion li dan Lislam, li pa anvi so prosin gagn sa ledikasion la. Tank ou partaze, ou gagne. Tank ou partaze, ou gagne. Me ena bann personn si ena sa ledikasion la, pa'nn finn partaze, pou bann la ki solision? Enn fwa Allah subhanahu wa ta'ala, li enn hadis qudsi, enn fwa Allah subhanahu wa ta'ala dir, "O Jibrail alayhis salam, al dan enn lavil, al detrir sa lavil la." Letan Jibrail alayhis salam finn ale, li finn al dan sa lavil la, li finn trouv enn personn ki muttaqi, parezgar, ibadat guzar, ena boukou ledikasion dan Lislam. Letan Jibrail alayhis salam finn get sa, li finn retourn kot so Rab. E dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, ou pe dir mwa detrir sa lavil la, me ena ou enn banda ladan ki ena boukou ledikasion din, li enn ibadat guzar." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ale, al detrir so lakaz mem avan. Ale, al detrir so lakaz mem avan." Pou ki rezon? Parski li ena sa ledikasion la, li ena sa ilm la dan li, li pa pe partaze, al detrir sa, so lakaz mem avan. Kifer? Andeor sa, ena boukou bann personn, zot pa konn sa bann regleman la, zot pena sa ledikasion la, li pa pe montre, li pe gard zis pou li, al detrir sa lakaz mem avan. Vedir, zour de Yawmul Qiyama, mo pa anvi pas parmi sa bann personn la ki ti pe rod, ti kapav adres kelke mo, ti kapav ris inpe mousalman dan Ihdina Siratal Mustaqim, e momem mo pli gran gounehgar, momem mo pli gran siyakar, me kanmem sa nou fer nou zefor pou ris nou frer mousalman dan din al-Islam, pou fer li aprann ledikasion din al-Islam. E ledikasion din al-Islam, li inportan, ki dan dounia, ki dan kabar, e ki li dan axirat. Letan pou poz ou kestion, ena hadis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou'nn finn intikal, ou'nn finn mor, letan ena, ou'nn finn met ou mayat devan, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul dir ki enn farishta vini. E dir, "O banda, o personn seki finn mor," zis sa personn la kone, e apre sa personn pa pe trouv sa farishta seki finn vini la. E dir ki, "O banda, to ti ena kouraz dan dounia. To ti ena lafors dan dounia. To ti ena dibien dan dounia. Eski li finn rann twa servis? Si dan dounia, to ti amenn enn bon lavi dapre prinsip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, be moubarak pou twa. Bon nouvel pou twa. E si to'nn finn fer dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, to'nn dezobeir so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, to'nn finn transgres lalwa din al-Islam, vedir dife Jahannam bien dir pou twa." Sa farishta la ale. Letan met li dan so janaza, letan lev sa janaza la pou amenn li dan kabaristan. Avan ki sa dafna ar li dan kabaristan, avan ki zet later kouver li, enn farishta vini. Li dir, "O banda, dan dounia, si to ti fer enn bon kiksoz, be moubarak pou twa, bon nouvel pou twa. E si dan dounia, to'nn fer bann move kiksoz, be vedir pou ena pinision bien dir pou twa." Li dir la si ki, kouma li finn met zet later, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra", ou'nn fini zet later, li dir avan farishta osi vini. Enn farishta vini, dir, "O banda, o marhoum, tel zour, tel ler, tel dat, to'nn finn pran nesans, to'nn finn intikal tel dat, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn twa lokazion pou fer tawba, pou roujour ilallah, pou retourn ver so Rab. Si to'nn finn retourne, be moubarak pou twa, bon nouvel pou twa, e si to pa'nn finn fer, pinision lanfer lor twa." E li poz li kestion, li dir, "O banda, ni to awlad, vedir ni to zanfan finn rann twa servis, pe rann twa servis, ni to lakaz pe rann twa servis, ni to fami pe rann twa servis, aster to pe al fer enn kalite vwayaz ki tou letan, tou long to lavi, letan to'nn finn al fer vwayaz, to'nn finn retourne, me aster to pe al fer enn kalite vwayaz ki kouma to pe ale, to pa pou re-retourne. Me selman si to'nn finn fer bann bon kiksoz, bann bon nouvel pou twa, e si to'nn finn fer move kiksoz, bann move nouvel pou twa, vedir pinision lanfer pou twa. Vedir nou mousalman, nou ahle iman, nou kone nou gounehgar. Me kanmem sa, nou bizin fer tawba dan Allah subhanahu wa ta'ala so barga, dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, par sadka to piare mehboub Janab Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gid nou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Donn nou hidayat pou aprann nou ledikasion din al-Islam, pou nou kapav fer nou bann ibadat bien, pou nou kapav gid nou zanfan dan semin de ihdina sirat al-mustaqim, e nou asir nou responsabilite ki Koran finn dir, ki ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, o bann selwi ki ena iman, sap zot mem e sap zot fami kont dife Jahannam." E Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, raport, dir enn hadis, raporte par Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anh, li dir, letan ou pe akonplir bann namaz faraz, apre ki ou'nn fini akonplir ou namaz faraz, ou pran ou de lame, ou trap ou zenou, ou lir Ayatul Kursi dan leker. Letan ou'nn finn lir Ayatul Kursi dan leker, letan ou pou gagn ou lamor, ou pa pou gagn douler, ou pa pou gagn dimal, ou pa pou gagn taklif letan ou rouh pe separe avek ou lekor, absoliman parey kouma enn mama finn tir so zanfan apre ki li'nn fini alet li dile, vedir li pa pou gagn, li pa pou plore, li pa pou fer dezord, vedir so vant fini plin, vedir koumsa mem ou pa pou gagn taklif. Nou fer sa amal la, li pou enn sawab e sadka jariya, ou partaz li, e Allah subhanahu wa ta'ala vers so rahmat, so barkat, e Allah subhanahu wa ta'ala donn nou ledikasion, li donn nou tawfik pou aprann nou ledikasion din al-Islam kouma bizin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nou deboute, nou fer salat salam.